ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBS ꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯇ꯭ꯔꯨꯛ 67 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯂꯃꯩꯇꯣꯟꯗꯣ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯕꯣꯏ ꯇꯨꯝꯗꯕꯣꯏ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯤꯅ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯀꯣꯛ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯒ ꯈꯌꯥꯛꯅꯔꯒ ꯁꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯃꯃꯪ ꯃꯍꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯅ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯦꯔꯅꯤꯄꯤꯌꯥ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯐꯥꯎꯇꯪ ꯌꯧꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯃ ꯂꯃꯩꯇꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯕꯅꯤ ꯄꯤꯌꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯇꯣꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯁꯤꯅ ꯀꯇꯨ ꯀꯔꯟ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯈꯪꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯈꯛꯇꯅ ꯊꯤꯡꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯡꯖꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯡꯕꯗꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯈꯣꯠꯈꯤꯅꯨ ꯈꯥꯝꯂꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯨꯝꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯃꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯔꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯌꯧꯅ ꯌꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯁꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯨꯞꯊꯗꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯁꯤꯃꯇꯪ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯌꯥꯕꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗꯁꯨ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯛꯏ ꯃꯖꯥꯔꯨꯗꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯗꯁꯨ ꯁꯤꯝꯂꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨꯋꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯥꯡꯊꯣꯟ ꯐꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯃꯥ ꯑꯁꯣꯟꯕꯤꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯁꯤꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯅꯔꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯁꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯈꯣꯏꯈꯥ ꯂꯦꯡꯈꯥ ꯇꯥꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯇꯣꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗꯪꯗꯤ ꯊꯤꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯖꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯨꯞꯊꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯃꯜꯂꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯌꯥꯕꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ
Khudakshida khulakpi simla pugadaba mapot masay pirol kari kara pure hairaga kairel kaijaudugi mathakda tongkhatna kaina bidai piramlaga sana khoge mai kai tamna chatkri makhoi singsu kairel kaijauna hak amuk halak ko aina hairaga yamnu nungaitana mai thongado milu pirang sinthana yengduna leijau nakadama romna kamdori amuk toibu urau tharau nari Ninthau-rel amadi lay marenbi anido imong aduda laing masinasu hairi aduga khumakpadasu amadusu masilado pedau bida pungkhumdakum nani yasi karidabu hainarugani ki masil kanbada abisana aisu matamasida makhoi inkhol masi amada lairariba punduna thamlariba isagoladusu sajik saina wakhaldasu khalli matai manauni sima khelangkreda makhoi khulsigi lining thau lairembi ani tudi mafamda karigo mafatraba timu laimuna kunduna lairabanina ninthomadi laimarenbi ani si manamanil nai sagol angobidusu adumak masi amada punna sajik sana anthokna khana khreda ining thomadi laimarenbi sibo Aikhoi busu masi asidagi hentok handana matang pumnamakta hanna fau yengbidana phajin punchanduna su thambiri aisu makhoi khullasida makhatana leithaningba ma pokri aisibu thadokpirabadi kayada nungaigadabana he taibang simbiba mapu ngaurunabi sagol aigi awabasi kokhanbiduna khullasida lainingraba aibu lamlak kairakta isagi ining tamna sen chongna sana handuna sajik hanau saba phanganbiuba ai mafamsida laijaningdreyadana hekta urau tharauna sagol ngaurunabi dusu khongi khulsiga laining thau lairimbi laitrabanina khulsida lairiba mioi pumna wakhallado ningjing mangsing itau tabugu masasi irum lumjaramdi ayuki matamsida nakalama romna kamdauri isingtana thallaba taibang paladuda nungthil numidang ayuk nungthil sap mana nungsana saduna ta lairabanina hausik mayombi amadi sapabadu wari kanna sanari khannari mafam sidigi karamna thokadabano haibna sapabasin hai mayombi ai khoibu puduna lakhibado nonglai nungsik uru laisinbaduna ni haibadi nangasu sap mana na chumli adoiba tarabadi madugi nonglai nuksito mafam taibang pala sigi nongwadola tiataktas soidanasu uru laisanna silamani madubu thiri hairaga madugi maikai tamna thokidaba yaroidoi abishanana hairi sapaba madugi wafamdo ai kaya yaninde aikhoi na mafam sida lakhibasu madugi nonglai nuksi laisanbigi thongdudagi lakhiba oirabasu thokpugi thongdi tongangani haibasina aigi thajabani abishana nangna hairibado amaromdasu yamna sungwadaba wafam amadi oi dubu aibu haisau hairagadina uru laisanbi nuksisi natana atoba thongama lairangani haibadi thajadi kangphalgi saruksu itak takpa khara khaktamuk ithat oi singdoloina lairiba sidagi hena leitaba sidabu aikhoi kalawaidano madugi thokam thongbu thirugaduriba sibo abishana su mamangi matamda mafam asigi sumiram lainga chap manaba saong saban kaya lairi haibado sababagi mafamda tamna madu tarubada sababa tokhyau sungmani mahaknadi miram lainga chap manaba mafamni haibasiri khangkhiba laiti apisina hairaklaba kansida thajadana angakpa akiba mangaloinana akoibadudi yemai sababana adudi apisina aikhoi thonamak mafam asidigi thokdaba yaroidoi karigina nahagna hausik taharaklibadubani pa mafam asidu miram linga manabadina mafam asidi yai tamba lairamlabadi ai khoi khudong thiba taroidra as kadaidigi yai tambano mafam asidabo isingtina imai kupselaraba sidabo madu madi sunglai hek lairoisi mafam asida laiba haibabune ising manungda laiba lemlainga makhal amadi tongan ba jiba sing tharo thambal saliba semangairi sawa usek ai khoina tonglagliba isagol sinatna atoba mafai amatabu paiban hapu ukhibro adubudi udi nangna hairibadubudi amaromdadi sumpham-doi adubu kanana khangnegi aikhoi lairinga sida phok launa phawalak lorel asi tamna thangdo hairaklabadi mangjagaduribasi aikhoi ni khaktani ne hoyare seni pana tabadawna adok wakhal hanthagana
mafam asidadi yaitama laifam thokti adudi phari nahangna hairiba kangphalgi mafam ado madu thirura silaklo nangsu nahaki isagolda tonglatlo aisu aigi isagolda tonglatlaki isagol amada aikoini puna tongminasi madudi yaroini nipi nangbo isagol singasi kaman saunadana anthokko pibam kumhai ama taroidro amadada puna tongminai aigide tongbidedana si hairaga mayombi makoini do phak phak nokminai duga isagol amna tongkhat kre hairaga makoi mafam asibu thadoklaga atopa ithat oi singdoloi kya lairiba dugi maikai tamna paiduna laklam nakala maromdana kamdauriba mani ado mak ado makhongna lei tuna mafam marang khangna mapa tolengi likhul lirak lebane dana lakliriba do hausik amuk khullamagi khunjinda yorari khullasina karamba khulno hairaba kanda puksel khoisin manana minungsi yamna sauba mibu laklabadi sangjapam kanbipam piba adugumlaba khullaman loli sumaga phaunaba oiramduna khunjiladu da thengnabadagi pukmen pawminarami khosita lairiba miyam singsi ahan badadi manina thajiramdi ahan khuthi khabanina adubu miyom mitau phaba makhoina ngangthok satoriba wa mayam sitaru badagi mahang asuki matik khulsida lairiba miyam singasibu thajarami atei khulakpi mafam asida lairiba mi singaduna su manigi akoibadu yom silaga pukmen pawmena ribadu tari khulakpaduna hairi boren khogi khulaka manini haibana haksi makti matik na yamna thauba adugumlaba khulakpani ibado bakangbugi mayek makoi su mathabakta mangal naina happy haiduna su takri nahaki na thabaktadi matik mayai mangal yaubadi udena mani lilamliba purito jret chegaire hairega yengo aigi thabak mayai da yauribasi ibado bakangbugi mayek makoi haibido si adugu kariki kari sunattaba kangub amana nahakpu khudum sen mangamkhriba madudi aisu khangdi aina sakhreba posak aduda makhoina kari thamai sinkrabano haibado adubu khulsibu konbiriba khulakpa amadi khulakpi nakhoina aibu karigumba tongsaba yanaba sagol to oirabasu amakhaktam pibirabadi ai ipagi likhulliba taragasu iumongbe iranyai hankhiba taragasu ngamjagani khulakpaduna wakhal munna khalle hairaga buren khulgi khulakpa ningthau aina warida karida tajabada nangsi aina khwaidigi nungsijaba manini nakhoigi khulladugi wari nakhoina tawba ngamba amaiba tolena miramlena sibu karam tawna khudum chanduna awana digi ngathokpa ngamba haibado aisu pumnamak tare khangi matumakna nahakina famdagi aina su matam kayam kuinage mamangdagi karigumba amakhak nijaningduna laksharabani wafam asisu matang asida phongdoksaragida haibiu khulakpa aina karibu pinabiba ngamgadabano seliba ipisiga isagi haksanga thawaigadang loinaraga laklaraba aibo ibodo pakangbugi matik mayaina nganjarabasu mayak pumnamak samthakri hairige taro puren kulgi khulaka mani athaubo aihakna pamjabadi nakhoigi noksup singda hauriba sidi hidak sara amakhak pamjai maningi haktam wakhal khalli hairega aina soidra pisagi naki apa hamadu soidna pisagani adubu luribadi khulakpa purel khulda hauriba singduda hauriba pumnamak aikhoigi khunna lingna thakiba nati mapu mahaki khusiamgi matung ina thabani aina sara pirabasu mafam asida haugani haibadi thajati adu oirabadi khulaka mani ai nahaki side hidak adugi mana maton kharani jagi aigi phamda sinabigadra sungsoi soidana aina pijagi amam ngan khairiba mahakna su khangsenu aina soidana nahakina phamda pijagi yamna nungai jare nungaibagi pankhai lairadre ha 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 ganalai nakhoi mioi ani masamu faba wang shauraba aniga puren khulaka mani yasigal loinena mafam sidagi sagol ahumda nakhoi anina geta ngak henuna khulaka manina saningi hairiba amadi mayumda haningba tarabasu nakhoina loina duna chatkadabani timen ta lirung tenjai sada landa haithoi singthoiraba sam pangal kanba nakhoi ani manai roiba ani phan song thorai manai roiba ani se asuki matik masamu su yamna pharami ha ha ha
Matam pumnamakta thauna fana thawai khubakta hapna lanthengna sung namba nakhoin nachil nanau phaibok ani thorak pasimo haraujaba aide laitri masil manau phaibok ani duna khulakpa ai khoidi matam pumnamakta khulakpagi damak yathangbu ngai duna laisari bani mama tu shola bilu krabi duna sintorak laga imagi bungo nakhoi ani bu karigino yawba yaroi nakhoi ni yawba yaroi hai khulakpa duna khulakpi Nasani pa ni se karishu kudong thiba yauroi Shada landa miching na singba khulai lirung tenjai timen ta shu na hayaraba mapangal samu kan basi masigi damakta kari chuwabi gan mangda let riba se poren kulgi khulak mani haibaduni mangna soiduna makki ai khoi gi damakta mateng su pangbi rakhigani Nasani pa ni na halakri phawadi ai gi mong sangai nungda na ki su sangja pampira duna thamjaraki haita ribra shana lupa ni mak tajari ningthau masil manau phaibok ani sigi maming amana sana amana lupa haidana mingthon kibani thillabani aina hai kibadumak nakhoi ani pangna setkadabani phagani ima nasani lep namak pangwa ngamsaki aduga imagi matam koinadagi kumpuduna naraga lairibasi khulakpa puren khulgi mani haibasidagi si hidak tu lawserakle hairaga nachani imagi anabadu soiduna phangadoribani minna kopuda phangadoribani mani na sohai palemgi sakam olarabe ima nasa aina imagi haksangi Ana laying indri kayat pumnamak siyengtok hannabagi damakta sidi hidak su khudol tamjaraki nasagi kongloi oinaba nasa ani se aigi pamda sinabiyu pigaw shana yajari ima manigi adugumlaba thagulan bebar yauraba wahai wataduna ahal adugi mapukningdo sumkri makshumapi tana pamda masani dubu pibiraklami madudagi sagol mapangal kallaba matrang karaba ahum Chagol ahumdo mayayda manibu tongalle hairaga shafi lanpi mahaki manai ani oigadoriba shana lupa ani sida selan khaga mitna kupada mafama sidai amaiba tolengi ligadoribani haidana puren kolladi hanchiroi haidana nongsu maikai tamna khongshankri kulla sida lehoriba miyoi pumna maksuju haraunu mamon minuk tamlaga leirami Shana lupani sige manamda numit kaya ni sana thangnaba pochai kaya su nambu thabo poduna laglibani mani di sumna tangi magi khuchu oinabagi damakta thangsanga makhak loinaribadu mangai nakalama romdana kamdauriba nungsanaga yakna sagalakpada lamai tondudi makhongga namanbadagi kaphai ama thangna yumnigi hentokpa ngamdre saisu saingak ama pairaga mahak makhong ye thangmadu thangkhongbi yedu namankhibana thangaka fawban nana mangolakda famlaga leiri makhyati siklabani ko ngarangdagi nongan mangairaga makhong thangma ngamdaba sida Lining thaugi sangle nadudani karigumba kharadi oiramlagani haidana lamai tona su singnajari matamdi adumak lepa laitana chatti Nungsanaga mapung phana saraklaba matam Nakalamoromdana kamdauri ising ngakta ngairaba taibang paduda asuma khoina singdolamadi singdolamada yengna pairakpana hausikti khwaidagi sauna pak salaba lampak achauba amagumna paklaba singdolama khak thengnari Thamasida su wayu atai singdolgumna marang kaina domak hauri pali Mafamasida makhoi ani makton napitana mon lana haura baduda agul singadogi mataga tare hairaga sababa mayombi akoi baduda yeng mayombi na nipa kayada phajakrabano akoi bagi masaka siyengo mahu salairi mi ima mahaki khusiam si angakpani ko haishu haibani nipi kayada phajakrabano yengo ni akoi bagi phibam se mafamasida thangjagoi dong hak sadokeda haidana Mahakna yaitamba hanabani haidana yeptuna purak iba thangda satok le hairaga mahak laina thang jagoi ngi hak aurai mamangi matamdagi khuchu khulaida haidaba laitrabani sapabasi mamangi matamda thangsi yeblai haibadi amukta faw ukhidribani munnaga yengsiludabanara mayombi asina hausikta thang musing muwa matik mayai lairaba lum lauba amek saphonglakpaduda mahak ngakri Masin muraga thanga masaturag masibu lahi nagalangulag po oiramdana niya ay ginipa oiramdana ko sababa kadai digi thangno nang ido bo haidana maklak nigli
Ihe mayombi aishu nangonda haikidredana aishu amuk isagi khwangda thangasi yepi haiba kauthuklibanine sumna yepkhrabadi mina thang yepi haidana isam chama mina di khangoi uroidaba thang masini yai tamabu loisinba hatpa ngamgadaba thang sang adu yauraga na hakna karigi ngasai taibang pa sida yai tama saphonglaklavadi adana kiriba thangdo chap tingna pairi hairaga sapabana mafum asigi yai tamado thang asina hairaga hatpa ngamgani di kanana khangani kariguma saphonglaklavadi masidi miram lena khoi taibang pa yai tamadugi mahaki mongphamgumani kaino masidi haidana sithadana mayumi do noli habasu thangdo hut haidana matik miyai lairaba amoi khoi maniloi karaba thangdugi arangbaduna jagoi khotheka tamlakpadadi hai kanadre phachabagi mapa leitri shumna jagoi sharing matam asida mayombi do sababana thang haina tawbugi mom tawdu urega makok uru ayana khudak asida ngawraklami madudagi khangawduna mayombi lampak adu da ngek launa phamthakre makok to pairaga lai sapabadi madugu umanati maktarang amada thangdo haidana thang jagoi masana auraijari mahangna thang jagoi auraiba loiragi yengthorakpadadi mayombi dudi patraktana mon laurabana pi mathagadi heblaga leramni ihe masi tumla hoireko mayombi kauraga sangai sanamaki mayombi makokna ngawbani wanthaba lekthaba makti oiramnri adumaktum thaduna leiram sababasu mahaki maphaigalladuda mayomigi makok ado mon khangna hallaga maksu phamna akoibadudi manaki leimaiuda thangadu yungsal kayagi matik phajana ingsiklaba taing ladana mafum asigumna nungaiba aikhoigi miram lienda leiramgadran duga karigidamak aikhoina sukyamna thingnarakpa singsidagi masigi singsina khwaidagi sauba khwaidagi pakpa wangsu wangkhatpa singama oiriba sina kamdawriba sapabado akoibadagi oiriba phibam singadu sumye duma mafam asiga sakmanaba sing haibaduma miram lenasu ukhidaba khangkhidaba laibanina ma wakhalna lamsinba fangdre maksu sum phomlambadagi napi molaba mathakaduda nungsinaga liri sitpani masado tumninglaklavoi mayombidu phajana maki ye tanga makhuto tingthokle hairaga mapambomduda mon khangna halle hairaga maksu makhut sangna tingthoklaga mayombigi nakalri hipuri madudagi maksu sanamaki tumkhraboi makhoyani digi khajik lapthokle hairaga isagolani disu makhoigi marolda pukmen paumina duna lairi isagola mana hai yengunin hakso tawriba sabi sanosi nungsidra adubai khoi taibang pasidagi karamna thokadoribano nakti lambi khangadro amadasu aishu khangdeda mangau thiraba ani asina chachi haiba mafamda pubadagi amuktasu imana pokhai khangakthriba nongmodola tiagi di ai khoidigi hena hai thoiba sawa usik laiti haiduna hainaribani ai khoina khangkidraba haiba silloirabani adudi kamdawnia ai khoigi mapu oiba ani sidi shoidana ai khoina miram lena puthoktabadi yaroidori nangsu amuktadi khallo amaduna suhairi phari adoiba tarabadi makhoi anina tumlinga sidane ai khoi kari su hairamdana ai khoina singnariba ai khoigi mapu oiriba ina haibi khibagi matung inna nongmadula tia pakna wangna baikalaga amuktang yemusi aduda karigumba urur laisena singsanba madugi nonglai nungsito lairamba tarabadi ai khoina muk halakpa yaidana anido wakal yena kantharuba tawda urang launa mafamasi thadokna nongmadula tia thakta paikakka sababana hairiba mafamadu thiragodoribani sadana nakalamaromdana kamdori hausit nungthilgi matam nungsa haitharaka matamadu oiri adumak sauraba mapuroiba hatkriba kairel kaijaudugi manamda tongduna lakpada asum khajik-tagi hainaraktaba ma phausilakli shimla adu khalluraga khoidausu sikliban khamu ngaiko haidana khangai khangjin hairi kairel kaijaudu chaplepi khanghaudana shimla adu mathaktagi phallawna chongthakri maki purakliba pochai miyamdi kairel kaijau sigi masamarel masida yanna puraklibaniko kairel kaijauda mathun onjale hairega khajik-tang laithoklaga suktoklaga liapaga laikri wakhal nungaitana shimla adu kairel kaijau sungi haktang tumina maru luktharga liplambadagi wakhalda khalai
ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯁꯦ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯪꯉꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦꯗꯅ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯟꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯗꯒꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯍꯪꯒꯧ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯌꯥ ꯈꯥꯗ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯨꯞꯊꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎꯗꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯔꯥꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯔꯥꯜꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎꯗꯣ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯒ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯒ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯃꯛ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯕꯨꯛ ꯉꯕꯨꯛ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯤꯡ ꯃꯁꯣꯜ ꯅꯥꯏꯅ ꯈꯪꯍꯟꯍꯟꯖꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯅ ꯇꯝꯌꯥ ꯊꯦꯜꯀꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯁꯦꯜ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯝꯕꯤ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗ ꯆꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯔꯣꯡꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯠ ꯍꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅꯕꯨ ꯄꯦꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅꯔꯕꯁꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯉꯝꯖꯒꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯛꯑꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯅꯄꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡꯕꯨ ꯅꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯛꯇꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯤꯒꯨꯝꯅ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯕꯣꯏ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ ꯊꯣꯛꯍꯟꯖꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯈꯪꯂꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯝꯗ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯂꯣ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗꯣ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤꯕꯒ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯟꯊꯔꯝꯗ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯈꯤꯔ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯈꯔ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯛꯊꯧꯅ ꯄꯥꯏꯍꯧꯕ ꯃꯥꯡꯗ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯨꯝꯅ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯥꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗ ꯂꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯅꯕ ꯐꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯖꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ
Isagol amadi musin muraba nonglai nusit ki manung aduda chingsinkre miram lena phawduk lamgadoribara kadai waida phawduk lamgidroba no haibadudi khangde tunglomda khara lapna paihoriba isagoludi mahakti mamai maphom kauna makanna kana khongna mafom adudi masa araiba makhai khapna paithorake manamda taibang misu tongbanina masado kaya lumdana yangna ma kanna hondok hawbadagi malang aduda masaduna nathokpadi gamlami khara lapna paithorakle hairega yengloba matamdadi hausikta ukiba poshakto amuk lairamdri mabuknungda sumna khalli naksilaga natragadi uba ngamdaba laplagana tonganba isamcham karisu laitaba magum laisil mampaisu wanba naksilaglaga andana wanba masina takpadi masisu tonganba koyum laigi kuchemgi natragana kamchiraba masak amadi taibang pal singasigi marka thamlidana takpani ai thona ai mapu oiriba mayombi amadi samabagi manaktamna paidaba yadi si khanduna isagolado mamai mako khangdana kanna lao khongna payakla kirabani taibang pala sida mahang mikup amata panthada wanglaba nongodola tia thak sida paiga dabado thidana khongna payakpanina ore hausik paklaba lampa kumlaba singdola duda matai mana oirakadoriba aniyado longkhrak longne hipnaraga malang sit yairaga tumlaga lairamniba Shagolna yakna khonglaga makhoi manak tamna paisilakpada makhoi ni su aphing aphai oina kaidorage na phuk hawanari sabadu su thanga du thangkom dudagi satkedna tawga isagolna kanna paisilakga makhoi mamanga short thabe holaga lai mayombina nangi thangdo ngai ko salakino haibagi matago makodu thindolage ingi tori prabab changselei mayombi isagon kaidorabagi nangi marublo isagol amadudi kadai isagon Yaktang swara puino holi hairega isagoluna mayombi ingi tawraklam aigi maruk amado mafam khangna lehore manghore haibagi matagumnani ingi piraklibado mayombi sumadu khangli mirol mak phawnarga tasengna haibana tabanina khajiktang lusan kiba ingi piraklabadi mayombi su chapchana khangwa makudi oidi adubu mahakna khangli kariguma khudong thiba mata hauduna isagol nama siba nabam khangdaba mani oiram lagani haidana mayombin amukasu mayek sengna aibu khangalo isagon nangna hairibado nangi maruk loyu khudong thiba ta haure natragana isagol duna kanna khongna masawu matu tawraga machil gato ingi irang kaya piraduna mayombi sida mayek sengna hairakpadi mayombi khangli Shagol amadi mafam marang khangdana makhoina purakhiba adugumba ulu laisanbi musin mubi nonglai nungsitun maduda chingsankhre hadana maha khaktani chingsanma ngamdana thoriba si hadana madudagi mayombi mahaki shagol asigi mathada sena konsilaga harawoi wakhal nungai taboi kaiwoi kapli harawribagi maramdi makhoi miram lena thokpa ngamlagani sababana hairiba sida sumlagani dana harawribani aduga amuk nungai thibagi maramna mahakna tongjaba isagoluni singsinkhrebado maduga loina duna thoka phangjadaba sigidamak nungaitribani adu makhoi anina hausik phawba khangkribani karigumba arotpa amadi lairi haibasi mapa tolena mafamasida pankhiba thongdi anini miramlen lakpa ngamgadaba adubu nomodula tiathaka thengnaribadudi sumna tangi mioi amakhak chatpa yakhigadaba thong amakhaktani makhoi ni magna madu phawba khangkribani aduna thangdam kupta mayombi sina su sababada mayek sengna haire asaina sumaina tawbani haidana sababa mahangna khalibadu maksumna maduda mayombi da nokfet tawdana aina haidro masidani ni nipi ko khenei hairibasi nipa aina haibadu yajaram labadi singmansi koi danga sai matam ma hoi thirambadagi mahutta nomadula thada ka paikhalam labadi masi thoki gadro nangso muktadi munna khalludana haidana makhoi ni thik noknari thangna mikopta mafam asigi akoyudo haiphet yengamni hairega amuk hanasu laklaroi amuk hanasu uba phanglaroi numit khalani lairamba sigi damakta mapuk ningong siba amasu phawri nduga isagol sababana tonglapadugi manamda chunghatkre hairega makhoi ani hausikte thengnarakhiba mafamudugi maikai tamna paiduna laklam matam dileya padaitana sathi Mikuk kharagi matungda sagoladuna laidana ngasai mafamdu thiraga lakpana yoksilakli nongodula ti athak manabagi manaba ngakta oibanina sabsana hek phangmudusu matam khara changna thiribani
ꯎꯔꯦ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯁꯥꯐꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯣꯡ ꯃꯤꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯁꯟꯅ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯁꯥꯐꯕꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯁꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯐꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯋꯥꯡꯂꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯃꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤ ꯁꯥꯐꯕ ꯀꯟꯅ ꯃꯃꯥ ꯀꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯩꯗꯤ ꯂꯩꯇ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯟꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯃꯤ ꯆꯦꯖꯦꯟ ꯎꯏꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯏꯃꯥꯏꯗ ꯕꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯐꯕꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤ ꯏꯃꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯅꯤ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯔꯧ ꯀꯥꯔꯧ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯔꯥꯎ ꯇꯔꯥꯎ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯣꯟꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯐꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯨꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ